เกิ้มโมโนวิทยาบุตรสาวของนายเกิ้มสุขารองหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน CNRP บอกกับดิฉันว่าเธอเริ่มสนใจการเมืองมาตั้งแต่เล็กๆเมื่อต้องตามคุณพ่อไปหาเสียงปัจจุบันเธอเป็นรองหัวหน้าฝ่ายกิจการสาธารณะของพรรค CNRP มีบทบาทในกิจกรรมรณรงค์หาเสียงเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพรรคประชาชนและต่างประเทศและช่วยพรรคระดมทุนในต่างแดน An analyst from Thailand also comments that Cambodians living abroad are the very important funding for the CNRP. Is that true? And how important is it? They have been our core financial support. As you know, businesses here are afraid to be supporting the opposition, fearing that would negatively affect the way they do business here with the government. So we have been relying on the opposition, not just CNRP, the opposition for many years have been relying on financial support from Cambodians living abroad, mostly in the US, Australia, and France, and some other parts of Europe. I would be confident to say that most of the people who live abroad, most Cambodians living abroad are supporters of CNRP, because clearly those are the people who crave democracy for them to leave Cambodia and move to the West. So I would say most of them are opposition supporters. They have always been. คุณโมโนวิทยาบอกว่าชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ขณะนี้เป็นคนหนุ่มสาวที่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายผ่านโทรศัพท์มือถือพวกเขามีความตระหนักมากขึ้นเรื่องความเป็นไปของประเทศและเป็นครั้งแรกที่พรรคฝ่ายค้านกัมพูชาสร้างแรงบันดาลใจและความหวังให้กับคนเหล่านี้ว่าสักวันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง I think CNRP is the first party that has given hope to the young generation.And now everybody, I think if you're active on social media, you will see that everybody is inspired to be political. And it has become hip and cool to be political among young people. And you don't see that very often anywhere else in the world. So I think this is a good sign. And they are very demanding also, CNRP young supporters. They have been, they believe that they can influence the party. And the party leaders actually listen to them. So that encourages them even more to be more active.ในขณะที่สื่อนำเรื่องการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลไทยและกัมพูชามาเปรียบเทียบกันเธอบอกว่ามีทั้งความเหมือนและความต่างค่ะ Well, the main similarity is using people power to trying to get what you want, what you're demanding for. But I think there are very big differences. For example, we are in Cambodia. We did not even recognize the results of the last election. So we are contesting the result of the last election, which is what happening in Thailand. I think with the opposition is a little bit different. It's not about the misconduct of the election. It's more about the abuse, quote unquote, the abuse of the use of majoritarianism, which is completely different in our case. In our case, the opposition here, we believe we are the majority.But the opposition in Thailand, I think they acknowledge that they are not the majority, but at the same time, they should still be listened to. So I think that's the big difference. But here we do feel that we are the majority.